teise näitena me vaatame AutoCADi faili konverteerimist Epaneti mudeliks . see on Epaneti tarkvara loojate poolt tehtud lisatarkvara , mis siis kasutab meil AutoCADi TXF faili , mitte siis DVG faili , aga TXF faili , selleks , et konverteerida nüüd selle põhjal üks Epaneti mudel . mõistagi lihtsustab see meil mudeli loomist , kuid selle TXF faili juures tuleb olla tähelepanelik mõningate seadete osas . nimetatud lisatarkvara on tasuta allalaetav järgmiselt veebiaadressilt , see on ka leitav nimetatud aine e-õppe keskkonnast , kus on ka viidatud sellele lehele . tegemist on siis eraldiseisva tarkvaraga , millel nimeks txf to EPA . txf faili konverteerimine EPA neti failiks . meie võrk on nüüd AutoCAD-is lahti võetud , see on siis nüüd salvestatud DXF formaadis , mitte TVG formaadis ja see on välja joonestatud nii , et siin on kasutatud siis taas kas lain või polülain käske . nüüd eraldi osana me vaatame neid nurkasid siin , kus torud ei ole omavahel ühendatud . ülejäänud torud on korrektselt ühendatud . see DXF fail on salvestatud kahe tuhande versioonis , kuid on võimalik kasutada ka hilisemaid DXF-i failiformaate . sulgeme selle faili hetkeks , ja avame nimetatud lisatarkvara , mille nimeks siis TXF kaks EPA punkt EXE . see tarkvara kõigepealt küsib meie käest siis TXF faili , millest me soovime infot lugeda . nii et klikin siin Open ja seejärel valin sellesama TXF faili , mis oli mul ka AutoCADi tarkvaras lahti . Open . nüüd seejärel küsitakse minu käest , mis nimega ma soovin siis loodavat EPA netifaili salvestada . võtan siin taas Open ja salvestan selle kui harjutus null üheksa kaks . ja salvestatakse siis antud juhul nüüd just input faili . input fail sisaldab kõik geomeetriat , kuid mitte analüüsi tulemusi . Save . on võimalik lisada ka Epaneti projekti nimetus . paneme siin näiteks nimetus Harjutus üheksa . seejärel klikin nupul Next . nüüd selles aknas näidatakse mulle nüüd AutoCADi kihte layers , mis leitakse sellest konkreetsest failist ja te näete , et mul on olemas siin üks kiht nimetusega torud . kuna kõik minu jooned , niisiis line kui polüline , mis esitavad just mudeli geomeetriat , on lisatud sellele kihile , siis ma midagi muud ei vali . siit ka siis üks soovitus konverteerima asumist , kindlasti tasub ta oluline info , mis on just konverteerimise jaoks oluline , viia ühele konkreetsele kihile . valin seejärel kihi , torud , klikin Next . nüüd järgmises dialoogis küsitakse minu käest , kas lähedal olevad sõlmed , mis ei ole küll omavahel ühendatud , kuid mille vaheline distants on teatav arv ühikuid , kas see ühendatakse automaatselt või mitte . juhul , kui siin on arv väärtus null , siis isegi , kui nüüd kahe toru nurgapunkti vahe on üks millimeeter , neid omavahel ei ühendata . hetkel me jätame ka selle väärtuse nulli peale . klikime nüüd Next . ja meil on võimalik veel siis lisaks nüüd sisestada eesliited toru id ja ka sõlme id numbritele . meie seda hetkel ei tee ja ka inkrement väärtus jääb meil hetkel ühe peale . klikime nupul Convert . me näeme siin , et teekse fail Loeti õnnestunult ning ka Konverteerimine õnnestus . võime panna selle akna nüüd kinni . otsime üles Epaneti faili , mis loodi . see on siis nimetusega harjutus null üheksa kaks input ja avame selle nüüd Epaneti tarkvaras . fail open , valin siit input ja harjutus null üheksa kaks input open . Te näete nüüd täpselt sama joonist , mis ka AutoCADis , kõik sõlmed on automaatselt lisatud , nende sõlmede vahele on lisatud toru ja lisaks näete te ka siin paremas alaservas siis , et siin on teatud vahe sees , nii nagu ka AutoCADi failis oli sees , ja neid ei ole omavahel ühendatud . ehk siis seda sõlme ei ole siit kustutatud ja toru ühendatud siia sõlme . toru ID ja sõlmede ID numbrid pannakse selles järjekorras , nagu nad AutoCADis on loodud , ja seetõttu on seda väga raske kontrollida nüüd meie poolt . nii et kui meil on mingisugune AutoCADi joonis tehtud , siis hiljem vajadusel me peame sõlmede id-d ja toru id numbrid nüüd ümber nummerdama . keskendume nüüd sellele alale siin paremas alaservas ja ma avan korra veel nüüd AutoCADi tarkvaras selle eelnevalt lahti olnud txf faili , kasutades nüüd käskut distance , käsureaalne di , mõõdan ära selle vahe , mis meil siin on . see vahe on meil hetkel kuussada kakskümmend kaks meetrit . taas teostame konverteerimise , aga peame nüüd silmas , et selles vahe dialoogis sisestame näiteks sinna arvväärtuse seitsesada ja vaatame , mis on, on siis lõpptulemus . igaks juhuks kontrollime ka üle selle vahe siin allosas , see vahe on tuhat ükssada üksteist . nii et kuussada , kakskümmend kaks ja tuhat ükssada üksteist . sulgeme taas selle TXF faili , taas avame TXF kaks EPAExe , valime taas TXF faili , mida soovime konverteerida . valime ka EPAneti faili , mis luuakse , paneme sellele siis nimetuse , näiteks harjutus null üheksa kolm , Save . EPAneti projektile nimetust seekord ei anna , klikime Next valime taas siin kihitorud , next , ja nüüd mäletatavasti siis meil all paremas servas oli üks vahe kuussada kakskümmend kaks meetrit . näiteks sisestame siia kuussada kolmkümmend meetrit , on siis drawing units teisisõnu . ja klikime Next , seejärel Convert , konverteerimine õnnestus , sulgeme dialoogi ja vaatame nüüd loodud Epaneti faili . ehk siis taas Epanetis võtame fail open , võtame harjutus null üheksa ala kriips kolm , open , ja te näete nüüd erinevust eelmise konverteerimisega . kuna siin allosas oli see vahe tuhat ükssada meetrit ligikaudu , siis see on endiselt vahena siin , aga kuna me sisestasime nüüd , et kõik vahed , mis on väiksemad kui kuussada kolmkümmend meetrit , ühendatakse , siis seda on ka siin osas tehtud . nii et siin on tõepoolest meil ainult üks sõlm ja kõik need toruotsad on meil ilusti ühendatud . nii et võime teha veel ka siis kolmanda konverteerimise , taas TXF kaks EPA , open ja avame test TXF kaks tuhat TXF faili . EPA neti failile anname seekord nimetuse harjutus null üheksa ala kriips neli , save projektile nimetust ei anna , next , valime kihitorud , next ja nüüd sisestame siia näiteks tuhat kakssada ühikut . seejärel next , convert , konverteerimine õnnestus , close ja vaatame Epaneti tarkvaras lõpptulemust . File , Open , harjutus null üheksa , neli , Open , nüüd te näete , et mõlemad toruvahed on ühendatud lähedal olevasse sõlme alamkäsuga tuleb olla ka ettevaatlik , sest juhul , kui meie mudelis on siin veel ka teisi sõlmi , siis võidakse ühendada meile ebasobival viisil . sellised võimalused on siis meil konverteerida epanetis olemasolevat autokädi joonist otse epaneti mudelisse . tähele tuleb panna ka siin seda , et me ei saa konverteerida automaatselt näiteks reservuaare , pumpasid , et igasse sõlmpunkti pannakse just sõlm junction ja lõpetuseks tasub kindlasti ka veel meenutada , et AutoCADi tarkvaras see txf fail , mis teil on , kindlasti tasub siis siin kõik need objektid , mis on olulised nüüd Epaneti tarkvarasse konverteerida , just panna ühele kindlale kihile . siin on siis kihttorud Epaneti tarkvara ja see lisaprogramm siis kuvab kõik kihi , teie valite ainult teile sobiva kihi .